Salam alaikum. بزاف لي ستوديون دومونداو باش نديرو دي كوريكسيون دي سوجي ديكزامان. الوغ اليوم في هذا الفيديو راح نديرو ان سوجي ديكزامان وراح نديرو لا كوريكسيون تاعو اون ديتاي. لو سوجي نتاعنا من l'université de Msila, faculté des sciences, département sciences de la nature et de la vie, c'est-à-dire département SMV. L'année scolaire 2011-2012. هذا السوجي فيه 3 exercices. Le premier exercice des questions de cours, ماهمش un exercice, ce sont des questions de cours على 3 points. عندنا le premier exercice sur 5 points على la radioactivité. وعندنا le deuxième exercice sur 12 points اللي فيه la structure électronique, فيه classification, فيه diagramme de Lewis كامل. نبداو بلي questions de cours. Complétez le vide par état fondamental, état excité et impossible. عندنا les structures suivantes. عندنا 6 structures. Donc pour chaque structure نقولوا est-ce que هاد la structure par exemple راهي تمثل لي l'état fondamental d'un atome ولا راهي تمثل لي l'état excité d'un atome ولا هاد la structure ما تقدرش تكزيستي donc فيها une faute. donc نقول بلي la structure est impossible. نديرو la solution. نبداو بلا première structure électronique. structure 1 عندنا 1s2 2s2 2pa. D'après la structure, ما فيهاش une faute, ما فيها حتى problème, elle respecte les règles de la structure électronique. Donc نقولو هاد la structure donc تمثلنا l'état fondamental d'un atome ولا l'état fondamental d'un élément chimique اللي هو le B5. Donc هو في la question demande juste نقولو est-ce que هاد la structure تمثل l'état fondamental état excité ولا impossible. donc حنا زدنا قلنا c'est quel élément, c'est le B5. donc ماشي شرط نحط c'est quel élément, état fondamental, la réponse juste وتكفينا. نروحو la structure numéro 2 1s2 4s1 4p3. donc هاد la structure فيها نبداو ب 1s2 وبعد عندنا 3 points. c'est-à-dire هاد la structure ماهيش la structure complète, راهي كاين تكميلات على structure راهي في النص ما حطهالناش في لا كيستيون. ماشي معناتها بلي لا structure راهي غلطة على جال هذي. دونك حنا نروحو ديريكتومون نشوفو لا couche de valence. مدلنا لا première sous-couche مدلنا لا couche de valence. نروحو نشوفو لا couche de valence اسك راهي juste ولا لا. donc la couche de valence فيها 4s1 4p3. donc هاد la structure راهي juste وتمثلنا l'état excité d'un atome. إذا مدينا هاد لا ريبونس donc la réponse elle est juste ما فيهاش مشكل. بصح إذا حبينا نعرفو كيفاه هذه تمثل l'état excité d'un atome نشوفو l'explication. donc نحطو الحاجة الأولى نكتبو état fondamental ولازم نديرو la structure à l'état fondamental. la structure à l'état fondamental هي 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6. بعد 3p6 يجي 4s2 بعد 3d10 بعد 4p2. donc la couche de valence تاعنا هي 4s2 4p2. 2 électrons في S و 2 électrons في P. donc كي نشوفو بلي هاد لا structure هادي ما يتشابهوش صح سي فري ما يتشابهوش باسكو هادي راهي في ليتا اكسيتي و ليتا فوندامونتال. نزيد نشوف ليتا اكسيتي تاع هاد لاتا. ليتا اكسيتي نحطو كامل لي سوكوش ولا لي كوش انترن في جهة ونخرج جوست لا كوش دو فالونس. دونك هنا 3D نرجعو لهنا نحط جوست لا كوش دو فالونس. في لا كوش دو فالونس كي ندوزو بليتا فوندامونتال ليتا اكسيتي واش راح يصرالنا في لا كوش دو فالونس. هاد الالكترون اللي راه في الاس يبدل بلاصتو ويروح لوربيتال تاع لا سوكوش بي. دونك يبقى لي 4s1 يبقى لي ان الكترون في الاس ويولي عندي 3 الكترون في البي. هذه ليتا اكسيتي تاع هاد ليليمون شيميك ولا تاع هاد لاتوم اللي هي نفسها هاد لا ستركتور اللي مدهنا. دونك سي بور سا قلنا سي ليتا اكسيتي. هاد لا ستركتور الكترونيك تمثل ان ايتا اكسيتي. d'habitude les atomes وقتاش يروحوا لليتا اكسيتي كي يكونوا en présence de d'autres atomes, c'est-à-dire راح يفورميو une liaison chimique. لو كان ما يكونش عندنا الاتوم تاعنا راح تفورمي دي liaisons chimiques جامي ما تفوت ليتا فوندامونتال ليتا اكسيتي. جوست كي تكون راح تفورمي دي liaisons اللي تفوت ليتا اكسيتي. وهاد ليتا هاد لا ستركتور اي جوست دونك هذه لا ستركتور جوست وتمثلنا ليتا اكسيتي دان اتوم.
نروحو la troisième structure. La troisième structure عندنا 1s2 2p6 3s3. Donc في la structure هذه ما بدلناش les points, c'est-à-dire راه حاب يقول بلي هاد la structure راهي la structure complète, ما فيهاش ما كاش حتى حاجة ناقصة. دونك إذا كانت هاد la structure complète وما فيها حتى حاجة ناقصة تكون هاد la structure fausse, باسكو عندنا pour la structure électronique كي نروحو من 1s2 après le 1s2 نجوزو le 2s, ما نروحوش directement le 2p. déjà هنا كاين une faute, donc قادرين نقولو بلي هذا la structure est impossible ولا l'état est impossible. Encore كاين une autre faute, كاين problème واحد آخر في la sous-couche 3s. La sous-couche 3s اللي فيها une orbitale atomique تقدر ترفد au maximum 2 électrons, ما تقدرش ترفد 3 électrons. Donc هاد la structure électronique تاع la troisième structure électronique فيها deux fautes. ما عندناش le 2s و le 3s ما يقدرش يرفد 3 électrons, لازم يكون فيه le maximum 2 électrons. Donc نقولو بلي l'état est impossible. Donc la structure هذه تمثلنا état impossible. نكملو toujours مع les questions de cours. وصلنا la quatrième structure électronique. Donc structure numéro 4, 1s2 وبعد عندنا des points 3s2 3p2 3d2. دونك عندنا دي بوان معناتها كاين لا ستركتور الكترونيك راح يتكمل لداخل, معناتها كاين لو 2s2 لو 2p6 باش نوصلو ل 3s2. دونك هاد لا ستركتور اسكو راهي بوسيبل ولا امبوسيبل, الحاجه الاولى اللي نقولوها. دونك لا ستركتور هذه فيها بروبليم, كاين فيها اون فوت. لا ستركتور est impossible quel que soit قلنا اسك قادره تكون في ليتا فوندامون ولا ليتا اكسيتي. هاد لا ستركتور راهي غلطه سواء كل كو سوا كانت في ليتا فوندامونتال ولا في ليتا اكسيتي. وعلاش غلطه؟ باسكو هنايا عندنا لو 3 بي. لو 3 بي مازال ما عمرناهش, فيه 2 الكترون وهو لو ماكسيموم تاعو يرفد 6 الكترون. دونك لو 3 بي مازال ما تعمرش, جزنا لا سوكوش سويفونت اللي هي 3 دي 2. ديجا الحاجة الأولى après le 3P يجي ال 4S ما يجيش ال 3D. وزيد بزيادة لا سوكوش P مازال ما تعمرتش, دونك نورمالمون ما نزيدش نروح ني ل 4S ني ل 3D. دونك هاد l'état c'est état impossible, donc la structure est fausse, donc نقولو état impossible. نشوفو la structure numéro 5. عندنا 1s2 ومن بعد 3d10 ومن بعد 4s2. دونك كاين دي بوان, دونك معناتها لا ستركتور راهي تكمل في النص, كاين دي بوان. دونك كيف تكمل ابخي لو 1s2 يجي ل 2s2 ومن بعد يجي لو 2p6 ومن بعد يجي ل 3s2 ومن بعد يجي le 3p6 ومن بعد يجي 4s2 ومن بعد يجي ل 3d10. دونك ما كاش مشكل. دونك هنايا رانا كاتبين مالغري رانا كاتبين 3d10 قبل 4s2, مي ما يهمش, كاين بزاف كيديروا لا ستركتور فينال يعاودوا يرتبوا لي سوكوش, يعاودوا يرجعوا 3d مع 3s و 3p. دونك هاد لا ستركتور ما فيهاش مشكل. لا ستركتور راهي في ليتا فوندامونتال وتمثلنا l'élément Zn30. تمثلنا l'élément Zn30. La structure, la sixième structure, عندنا 1s2 2p6 2d2. دونك ما كاش دي بوان, حاب يقول بلي هذه هي لا structure complète, ما كاش حاجه ناقصه. دونك نشوفوا لا structure كامله. 1s2 بعد ديريكتومون بدلنا لو 2p6. هاد لا فوت هضرنا عليها في لا كيسيون اللي مقبل, قلنا ابري لو 1s يجي لو 2s. دونك هنا كاين اون فوت, ما نقدروش نجوزو لا سوكوش 2p قبل ما نعمرو ل 2s. ومن بعد بدلنا لو لو 2d2 لو 2d. ديجا هاد لا سوكوش ما تكزيستيش كامل. لا سوكوش دي تبدا من لا تخوازيام كوش. في لا دوزيام كوش n est égal à 2 ما عندناش حاجة واسمها لا سوكوش دي. في لا بروميير كوش عندنا غير الاس, في لا دوزيام كوش عندنا الاس والبي, ومن بعد حتى نوصلو لا تخوازيام كوش باش تدخل لا سوكوش دي, باش عندنا نقولو بلي في لا تخوازيام كوش عندنا الاس والبي والدي. دونك هاد لا ستركتور اي فاس ولا نقولو l'état est impossible.
نروحو le premier exercice, exercice numéro 1, allez 5 points. C'est un exercice sur la radioactivité. L'uranium U-238-92 se transforme en plusieurs étapes en plomb Pb 206-82 avec une période de 4,5 fois 10 puissance 9 années dans une roche contenant de l'uranium et de plomb provenant de la transformation d'une partie de l'uranium qu'elle contenait. Au moment de la transformation, on a trouvé que le plomb représente 37,5% de l'ensemble de ces deux éléments. Quel est l'âge de cette roche? هذا l'exercice كامل فيه une question اللي هي quel est l'âge de cette roche ولا رانا نحوسو على العمر تاع لا روش هذه ولا العمر تاع الحجر تاعنا. قبل ما نديرو لا سوليسيون الحاجة الأولى نشوفو واش عندنا كوم دوني في l'exercice. في l'exercice هذا قالنا une période ou là avec une période de 4,5 fois 10 puissance 9 années. C'est-à-dire le tien demi ou la période est égale 4,5 fois 10 puissance 9 années. وعطانا un autre donné اللي هو هاد le pourcentage. هاد le pourcentage يمثلي le plomb représente 37,5%. Donc le plomb représente 37,5% de l'ensemble de ces deux éléments. Donc إذا كان لا روش تاعنا فيها deux éléments اللي هما l'uranium et le plomb في le moment تاع اللي درنا فيه لو تيست هذا لقينا لو plomb كاين 37,5%. دونك في l'exercice تاعنا au départ كان عندنا juste l'uranium ومن بعد l'uranium يتحول لي le plomb. L'uranium se transforme en plomb. نشوفوا la loi de décroissance radioactive عندنا 1 de t est égal 1 0 fois exponentielle moins lambda de t. واش راه يصرا في لا روش تاعنا au départ كان عندنا l'uranium تحول لبلomb دونك ما يهمنيش نعدل لا رياكسيون نوكليير تاعي يهمني نفهم l'exercice واش راه يهضر. Donc l'uranium se transforme en plomb في le temps t0 seconde كان عندي 100% تاع l'uranium c'est-à-dire كان عندي juste l'uranium في l'échantillon تاعنا وكان عندنا لو بلomb كان عندنا 0%. دونك كي نقولو كي نجو نترجموه هنايا في la loi de décroissance radioactive le N0 كان يمثل 100% و le N اللي هو le nombre de noyaux تاع le plomb كان 0%. Donc après un certain temps ولا عندنا le N de T. Le N de T وشنو le N de T يمثل لي le nombre de noyaux restants après un certain temps ولا هو le nombre de noyaux d'uranium restant, c'est-à-dire le nombre تاع l'uranium تاع les noyaux d'uranium اللي بقاو لنا après un certain temps. و le N كيف نلقاو le N le N0 moins le N de T N0 moins N de T يعطيني N. Le N هو le nombre de noyaux transformés. Donc هنايا nombre de noyaux تاع l'uranium transformé تحولوا واش تحولوا en plomb. N0 moins N de T تعطينا le N. Le N هو nombre de noyaux transformés ولا هو نفسه nombre de noyaux تاع le plomb. وفي l'exercice هنا قالنا في l'instant T لقينا بلي le nombre de noyaux de plomb est égal 37,5%. Donc N de T est égal 1,0 moins N معناتها 100% الأولى اللي كانت moins le nombre تاع le noyau تاع le plomb اللي هو هذا البورسنتاج 37,5%. شحال يمدلي؟ يمدلي 62,5%. معناتها N de T في l'instant T est égal 62,5%. كي نجو نترجموها هنا نقولو à l'instant T est égal T secondes, donc l'instant T, le nombre de noyaux تاع l'uranium qui reste N de T اللي هو 62,5% et le nombre de noyaux transformés اللي تحول تاع le plomb هو 37,5%. دونك حتى لهنا مازال ما درناش كامل لا سوليسيون اللي ما يحبش يجوز على هاد ليطاب فهم ديراكتومون ليكزارسيس ما يجوز على هاد ليطاب. دونك هنا واش درنا شرحنا ليكزارسيس ولي دوني ديكزارسيس واش راهم يقولوا هذا ما كان مازال ما بديناش لا سوليسيون دونك نبداو لا سوليسيون. لا كيسيون تاعنا كانت لاج
de cette roche ou déterminer l'âge de cette roche. Donc, pour déterminer l'âge de la roche, nous dirons la loi de décroissance radioactive N de T est égale à 0 fois exponentielle moins ln de T. Donc, le but نتاعنا tant que رانا نحوسو على l'âge لازم نخرجو le T, le temps T. الحاجة الأولى la première étape نرجعو نديرو N de T sur N0 est égal exponentielle moins ln de T. Le but يبقى le but نحوسو نخرجو le T. Donc من بعد ندير ln N de T sur N0 est égal ln de l'exponentielle moins ln de T. Donc كي ندير ln de l'exponentielle تروح لي l'exponentielle donc واش يولي لي يخرج لي ln N de T sur N0 est égal moins ln de T. اللي يحب يدير هاد ليطاب باش ينحي لو سين موا يديرو، اللي ما يحبش يحب يخلي سين موا في ليكسبرسيون تاعو يخليه. دونك حنا باش نحو لو سين موا نديرو ln n0 sur n de t. دونك قلبنا درنا ln n0 sur n de t و est égal هنا يروح لنا لو سين موا يروح لنا لو سين موا ومن بعد على فا تخرج لي لو طون تي. دونك راني نحوس نخرج لو طون تي. Le temps t est égal à 1 sur lambda ln n0 sur n de t. في l'exercice تاعنا في les données تاعنا ما عندناش lambda mais نقدروا نخرجوا lambda. Lambda est égal ln2 sur tn2 مي. دونك المقلوب تاع lambda 1 sur lambda هنا عندنا 1 sur lambda. المقلوب تاع lambda هو المقلوب تاع هذا اللي هو tn2 مي sur ln2. دونك نقدروا نعوضوا 1 sur lambda بهاد l'expression et تخرج لنا t est égal tn demi sur ln2 fois ln n0 sur n de t. دركا خرجنا l'expression finale تبقى لنا juste application numérique. tn demi est égal 4,5 fois 10 puissance moins 10 puissance 9 ln2 نكتبو ln2 ومن بعد ln n0. n0 قلنا راه يمثل le 100% donc نكتب 100 و le n de t يمثل 62,5%. فهمناكم كيف حسبناها كيف درنا كيف حتى لقينا n de t تلقى 62,5 ومن بعد على فا كي نحسب كامل le temps t يخرج لي 3,051 fois 10 puissance 9 années. دونك وصلنا la réponse تاعنا لقينا l'âge de cette roche. نكتبو l'âge de cette roche est 3,051 fois 10 puissance 9 années. نروحو le deuxième exercice. Exercice sur 12 points. Dans la colonne de tableau des éléments comprenant l'azote N7, on trouve également le phosphore P15 et l'arsenic AS33. La première question. Combien de liaisons covalentes peuvent être établies par ces trois éléments? نشوفوا chaque élément شحال قادر يفورمي liaison covalente. Question 2. Classer ces trois éléments par ordre décroissant par rapport au rayon atomique et à l'énergie de première ionisation. Question 3. L'arsenic peut donner deux bromures, le AsBr3 et le AsBr5. Représentez selon Lewis la formule de chacun de ces deux bromures. Peut-on obtenir les mêmes bromures avec l'azote N et le phosphore P? Justifie. Question 4. En utilisant la théorie de VSEPR, donnez la forme géométrique de ces deux bromures, c'est-à-dire les bromures AsBr3 et le AsBr5. Question 5. L'arsenic est susceptible de donner des ions d'arsénite AsO3-3 et arséniate AsO4-3. Donnez une représentation de Lewis de chacun de ces ions. Donc, l'ion AsO3-3 et l'ion AsO4-3. On donne, هذو هما les données تاع l'exercice. مدنا le O Z نتاعو 8 et le BR Z نتاعو 35.